O, muoz-doic gorngv gau, mv duqv nyanc somv maiv lorqc. Gorngv ninh lueic mv zoux nor, naaiv yie gapv daaih ga'ndaangc yie mbuo nomv aqv. Nomv jiex nyiuv sen nyanc oc, jiex nyiuv sen laapv nyanc. Gapv daaih ga'ndaangc. I nyungc. Nomv daaih a'jien fu'juv mbiaauc mbiaauc nor daaih nyanc mangc gaax daaih hnangv nor. Haaix norm buatc jiex haaix nyungc aqv. Jiem, jiem, haiz naaiv daaih. Jiem haic, nyei zeiv naaiv hiuv. Norm bun dauh horngc lamh. Bun dauh horngc lamh lorqc. Duqv doqc ga'ndiev gorngv heuc zoux haaix nyungc nyei jauv deix. Nyanc orv hopv lorz mbie. Zipv meih ndoih njuov nyanc aqv, kuv nyei. Kuv dingc aqv. Nyanc norm. Mv nzunc naaiv zoux jiex sen jiex laapv aqv. Kuv nor aengx mingh maaiz, aengx nyanc. Jaaix deix zaamc deix nyanc zengh. Muoz-doic nzauh, mv nyanc daaih maiv zuqc nyanc aqv. Daaih zoux kuv, kuv nyei nyanc liuz daaih. Youh hnangv. Kuv kuv nyei njien-youh aqv, nyanc sen nyanc laapv nyanc goiv aqv. Mv zuqc zoux nyei, yie peux zoux nzengc. Nor zoux laeh. Kuv diex, kuv diex, kuv diex, kuv diex. Seix nyanc jeic sen oc, jeic nyuv sen, jeic nyuv laapv, kuv haic oc muoz-doic. Ih hnoi zuqc hopv i baengh mbie, an deix hatc ziu, an deix hatc ziu, an deix ผงชูรส, ผงชูรส caux jienv naaic weic fuc caux bengc nuov. Da'yietv, ih hnoi ba'ziu jienv mbiaatc mbiaatc nor. Cuotv deix wuov cuotv jienv ndorm ndorm gauh kuv saah. An nzauv fangx an benx naaiv, an nyanc ziex dangh nzauv nzaaih mv an nyanc. Jangx mv nangc maaih mueiz nor. Mienh naaiv haaix nyungc zoux nyei maaih haaix nyungc kuv daaih. Ciepv daaih daaih geh seix daaih naaiv liuz ziangx aqv. Baac nyanc diqv dien hnangv nyei baac. Fu'jueiv haih ceix mbuo nyanc lai-hnaangx daaih, yie mbuo ganh nyanc gengh se zoux duqv kuv gau, mv haih ceix mbuo nyanc. Njang hnoi fu'jueiv daaih naaiv zoux Christmas loh. Gaax fun-ziu maiv haiz, se gaax mv horpc yie gaatv norm ziu jienv. Yie muangx daaih. Norm ziu oc. Norm ziu liuz dien nzauh duqv oc. Zungv haiz mbiaatc nyei oc. An hepv lorqc. Zorqv daaih liuz an hepv. Zorqv weic lai fungx jai nyungc lai daaih nyanc. Kuv yie nyanc gengh se njimv nzimc zing nzengc, ngorngx jiex guaix lungh daaih nyanc bun ninh. Hnoi yaac gorngv meih zoux naaic naaic nyanc oc, naaic buatc ngongh mbuoqc niaa, zungv zeiz wuov. Zungv zeiz jai nyungc, yaac gorngv jai nyungc. Yie baac jangx ziex mungh naaiv daaih nyanc hnaangx naaiv yie. Hnangv naaic zorqv buov baeng nyei mbuonv an nzengc mingh liuz, gaam nyanc nyei hnangv naaiv ziouc gien hnangv. An nzengc aqv. Ih hnoi gaax koi siang-beu deix nor, mv kuv. O, youh nzunc hnoi, mbiaatc yaac mbiaatc, gaam yaac gaam, nzauh yaac nzaaih. Mbuo se ganh muoz-doic jaaix deix hnangv, baac ninh mbuo zorqv cuotv mbungv nzengc nyei orqc. Kungx ndopv nyei wuov, nyungc nyei ndopv hnangv nyungc nyei. Ndamv gen ga'maah kuv haic, ih sorqv ziangh buo lai mbuo nyanc. Yie zorqv oix lapc nyei. Nzauh nyei. My God. Jaax nyungc jaax nyungc nor maah. Duqv loh, ziangh loh, muoz-doic, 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 muoz-doic. Nyanc oc, nyanc oc, nyanc oc, mbiouh oc. Duqv loh, nzaaih loh. Buatc jienv lai. Naaiv benx fungx lai aqv, mv benx fungx lai niaa. Mv gaengh haiz jiex. Nzormc hlo ndamv jienv naaiv duqv naaic. Nzunc hnoi mingh, nzunc maaiz ngongh orv, nzunc maaiz ngongh orv daaih zoux. Ngongh orv zoux lapv kuv aqv. Se i dauh i dauh ganh nyanc naaiv se nza'heix nyanc, se nyanc gau yaac nyanc junc, nyanc jaic. Haih junc lorqc, naaiv kuv dingc aqv. Yie dorh daaih zouv nzunc supv nyanc aqv. Deix yie zouv dingc, yie zouv hnangv zuoqv. Mv kuv, yie zouv hnangv zuoqv. O, mbiouh, mbiouh, muoz-doic aac. Gengh kuv dingc. Mienh jienh mienh mv zuqc nza'heix nyanc, orv nyanc. Mv seix, an jienv nzauv liuz gauh nziex mv seix aqv. Kuv yaac nyanc, kuv yaac nyanc hnangv nzunc. Siangx loh nzengc loh, siangx loh muoz-doic aac. Nzunc, oix faauv taux mbie, Laengz zingh oc, laengz zingh oc, mangc oc, laengz zingh. Nyanc hnaangx zaangc siqv, nyanc hnaangx zaangc siqv nzueic dingc aqv. Buangh jiex nyei nzueic oc.